Wel, dyma ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth cynta'r diwrnod, sef Pencampwriaeth yr Heffrod yn adranne'r Biff Ifanc, y baby beef. A mae Berwyn Hughes Cwmenryd yn gwmni dy fi o hyd. Ni wedi mwynhau'r dosbarthiadau bore yma, maen nhw wedi bod yn safonol tu hwnt yn go. Mae'r safon yn dda iawn. Hyd yn oed o'r cyntaf i'r diwedd, mae yna Heffrod da iawn ma'n. Ti enillodd y Pencampwriaeth ma llynedd. Beth oedd y teimladau cyn i ti fynd fewn i'r cylch ar gyfer y ffeinal? Ti'n cofio beth oedd yn mynd trwy dy feddwl di? Dipyn o densiwn. Siwr o fod. Yn gyntaf, ti'n moyn yr anifel i biafio'n iawn, ynddo fe? Ond oedd y butterflies yn dechrau chwarae lan, ynddo fe? Allai gredu. A dyma ni felly, y 4 heffer sydd wedi dod i'r brig yn ei adrannau yn y dosbarthiadau cyfandirol wrth gwrs. Mae yna heffer yn gan Hayden Lloyd, Ryan Jones, Teulu Christie a hefyd Tecwyn Jones. Pa sy'n sefyll allan i tîm ar un ddia gwyn yn dal y llygad, jyst oherwydd i... Mae'n smart iawn. I lliw wrth gwrs. A fydd e'n job edrych heibo power heffer Tecwyn, falle, ynddo fe. Mae'n gymryd â ni fwy o bwysau, mwy fforward na'r dair arall, ond falle ar olwg arall, falle bod bach fwy o potensial ar y dair arall, ynddo fe? Ie, yn union. O gyfer y blwyddyn nesaf, ynddo fe? Richard Evans o Llys Gwernant, ger Castell Newydd Emlyn sydd yn beirniadu. Dyna fe, mae wedi gweld nhw i gyd unwaith yn barod wrth gwrs. Mae wedi dewis nhw fel Pencampwri, neu enillwyr dylen ni wedi adrannau. Felly fydd ddim angen i fe deimlo gormod arnyn nhw, mae'n gwybod yn dweud siwt beth ei nhw a beth sydd da gen. Ond mae'n y teulu Christie. Christie Joseph yn chwarae lan bach fyna. Caryl jyst wedi tynnu ddi nôl Mae'n deud proeffer, hyd yn oed pan mae'n sefyll yn wael, os nad yw'n bihafio, mae dal yn edrych yn smart, mae mor gywir. Ryan Jones fyna, ni'n gweld a'i gefen ato ni. A Hayden Lloyd, rhif 2-1-5. Heffer, fach wyt ti'n abod yn dda iawn? Ie, mae digwydd bod perthyn bach i breeding ni de, ond mae effer tisha, mae yna dipyn o bŵr yn ono. Sy'n ni'n meddwl falle da meffer tisha eithaf am pipo lot arni. Meffer Tecwyn? Wel, mae effer Tecwyn, mae mor bwerus. Mae'n effer fydd yn... Tecwyn sy'n cael ei fyd. Tecwyn wedi mynd â hi. Mae mor gywir yn dwi yma. Mae'n job roi bair ni, achos... Adi. Mae'n effer yn wedig at haf nesaf, fydd i... Mae'n mynd i gael sport yn ei trwy'r haf, heblaw bod e'n gwerthu ddilan fan hyn wrth gwrs. Ac fydd e'n effer fawr dda fan hyn blwyddyn nesaf hefyd, ynddo fe? Bydd yn sicr. Sym dwywaith amdani. Wel, a beth oedd Pencampwriaeth arbennig. Ni wedi cael gledd man adrannau'r Heffrod yn y Biff Ifanc, y baby beef bore yma. A llonggorchiadau i Tecwyn. Arbennig iawn. Diolch i ti Berwyn am dy gwmni hefyd. Diolch yn fawr i ti.